Nymq-mr nawr yagaq-eu laer ghae-eu dawq heudawq-aq, jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur-a. Aqdir tsaq-awr ngeur-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawr nuima pan-awr hageuf nar-aq, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar nya-eu baoq anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr nae dovle-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Miqyaer-aq, nawr nawq-euq tiqzir povluf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer mae. Haeq heu-aq, Aqda Miqyaer nae nawq-anr gaq-eu lafkhoer nawq-anr bofnaeq-eu sanqbof mae. Ngaq-euq zaq-or, nawr ngaq-anr maqsiq nya-eu law hawr-eu khawf, ngar nawq-anr siqnya-eu ma. Nawq-euq garkawv yawqjeq navluf yawmuiq-aer siqnya ma. Nawr nuir-awr nae yuf ngae khawf siqnya-awr, nawr tur-awr nae can ngae khawf siqnya ma. Ngar nawq-euq daefzir daefjeq cankawv dawqtawvluf-anr siqnya ma. Ngar nawq-euq uqduq tsaerkanr khawf guitsaq tsovjir taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar nawq-anr bae ngae, ngaq-euq shaevdzeuf-anr durni baenaeq-euq ma. Nawr kharluv kharlav-eu teu-aq, ngaq-euq lafkhoer luvlav mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq, ngaq-anr nae jeuqle ovle-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr siqnya-eu heu-aq, nawr maqtsaevler-euq minav-aer, maqdaefle-euq minav-aer siqnya luf-eu ma. Ngar mqbae mirbae maqbae-euq minav-aer nawq-anr tser-euq ma. Nawr-aq, maqyaef maryaef-aer daefle-awr, maqyaef maryaef-aer daefluf-eu maqngeur-a. Ngar tsaqtsov-awr bidaefle-awr, tsaqtsov-awr bidaefluf-eu ma. Nawq-euq garkawv ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-awr, nawr aqmyan yadaef le-awr, aqgar yadaef le la, aqjox-aer yadaef la laer, ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq ma. Ngar nawq-anr bae ngae, nawr-aq, zanqler paq-aer guvlar-awr yawzeu bawlar paq-aer nawq-anr baenaeq-euq ma. Nawr nawqma-euq uqma-anr jawr ngae nae, ngar nawq-anr shaev-awr nawq-anr dzeufnaeq-euq ma. Khoernar, nawr mirtsaq khoertav daefle-eu aryamq-anr nawq-anr bidaefle-euq ma. Ngaq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, ngaq-euq garkawv maqngeur-eu jeq-aer, maqtsaq-eu jeq-aer, aertaq-eu ngaeqtaq-euq javmae. Ngar-aq, nuima paercoer-eu Miqyaer pyeuf-eu maqngeur. Ngar-aq, gaq-eu jeq pyeuf-awr, gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar geufmawf-eu jeq aqjeq le laer aernar, ngaq-euq gaq-eu jeq, ngaq-euq zaq-euq khoertav tiqbyan ni shaevdav naeq mawf mir-a. Ngaq-euq gaq-eu jeq nawq-euq khoertav shaevdav naeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-euq Aqda Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu zaqbaw aqda navmaqtser nawq-anr gaq-awr, nawq-anr yawmuiq jeq bi keuvle mawf mir-a. Ngar-aq, muiqdui byandui dui-eu Aqda ma. Nawr nae za-eu yawmuiq yawqjeq navluf, ngaq-euq aqlaf-anr nae nawq-anr bifnaeq lef-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawq-anr bosav-awr nawr mawf-eu jeq laeqhmq naeq-eu ghaq pyeuf-awr, nawr kharmawf-eu yawqjeq navluf yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr gaq-eu-aq, mqmaq maqbyav yarzir gaq-eu jeq nae nawq-anr gaq-eu ma. Ngar nawq-euq gharduq sharnoeq-eu yawmuiq jeq-aq, iqmalavshav lawrdzer galuf-eu khar shuif myaq-eu lof-aer, nawq-euq gharduq nuinoeq yawmuiq teulof-aer myaqluf ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu lafkhoer cardawq carnaeq luf ma. Ngar nawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu tiqjawr-iq maqnaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq gharduq poeqdui dui-eu ngaq-euq zaq pyeuf ma. Ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq nuima-aq, nawq-euq daefzir lavzif-awr, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar mawf ma. Ngar nawq-anr zanqler paq-aer muiq-eu ghawqmya jeq nawq-anr panmaeq naeq mawf mir-a. Nawr ngaq-anr nuima dawqtawvluf sharpov nar, nawr ngaq-anr povmawr nya taef-a. Nawr ngaq-euq lafkhoer laqkhaq caer nar, nawr geufmawf-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq ma. Aqdir aernar, yawmuiq jeq geufmawf-eu nuima-aq, ngaq nae nawq-anr bifnaeq-euq ma. Ngaq-aq, nawr sharnoeq-awr nawr tanqshar nya-eu myav maqtser nawq-anr bifnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu ma. Ngaq-aq, nawq-anr ghaq bif-eu huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma. Nawr nuima maqsar shaqzanq yamawr ngae, nawq-euq nuima bi sarlarni janrnaeq nya-eu ghaq khawf pyeuf-eu ma. Nawr nuima nar-awr, nuima cawv-awr ghawqshaq ghae ngae, ngar nawq-euq dawqpae jawrluf ma. Yawr bo-eu tsawrhaq yawr bafpu-anr baf-awr nae can-eu lof-aer, ngar nawq-anr ngaq-euq nuima dawqpae nawq-anr ciq-awr nae canluf ma. Tiqnan keuvlar ngae, ngar nawq-euq myavnuiv-anr nae yoerdov lef-eu myavbir dawqtawvluf-anr sivdzae jir naeq ma. Khoeruqtaf, nawr mirtsaq-euq khoertav yawdaef daef ngae, shaqzanq yadaq-eu yawqjeq navluf-anr ngar yurdzae jir naeq ma. Ngar-aq, nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr gaq-eu lof-aer, ngar nawq-anr gaq ma. Yeqsur-euq lafkhoer ngar nawq-anr arnavni gaq-eu le laer panmaeq naeq-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-aq, ngar aqjox-aer pyeuf nga laer nawr bisiq ni, nawr bi hawmawrni mirtsaq khoertav bidaef le-euq ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bidaef le-euq khoer-aq, ngar nawq-anr muir-eu maqngeur-eu, nawq-anr gaq-eu bisiq nya-eu laer bidaef le-euq ma. Ngar nawq-euq iqbax maqgui taq laer khawf bisiq ni gharduq bidaef le-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur yashir-euq khoer-aq, nawr hawr-eu ngar aqdui cawqcawq taf nyani gharduq aqyawf ya kamq shir-euq mae. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr kamq shir-euq khoer-aq, ngar nawq-anr arnavni gaq-eu nga laer bisiq ni gharduq bidaef le-awr bi kamq shir le-euq ma. Ngar gaq-eu jeq ngar bifpeuq-eu khoer-aq, nawr gaq-eu jeq ngar zanya ni bif-eu jeq pyeuf-eu ma. Nawr ngaq nae bif-eu ngaq-euq lafsawq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr ngaq-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, ngar nawq-anr gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq-iq maqpar gheu ghawqlar nya-a. Irkanr ghoflar-awq. Nawr ghoflar ngae, ngar yawbui buima bui-awr, laqkhaq tiq caer nawq-anr hageuf ma. Ngar aqmyanluf Aqda pyeuflaf-awr, maeqhu paw li-awr shaq-eu maqbaw ni, Aqda pyeuf-eu ghaq ma. Ngar nawq-anr narhaq mawf-eu tiqdawq jav ma. Nawr ngaq-euq zaq maqpyeuf mawf nya laq? Nawr ngaq-euq zaq pyeufmawf mir-a laq? Ngar nawq-anr dawqluf ma. Ngar nawq-anr dawqluf ma. Gaq mir-a de. Nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Dawqtawvluf-eu khoertav baoq huiq-eu Miqyaer khawf pyeuf-eu ma. Yawqnavluf dawqcawq puq ma lawr. Yawqnavluf dawqcawq puq ma de. Yawqnavluf dawqcawq puq ma lawr. Uqshoe aqduimaf nae narhaq if-eu video hmq nar lawr, Aqda Miqyaer-euq nuigaq sanqbof laer nga lawr. Aqjeq nga laer nar, Jarlif ardeuv yur uiqlaf-anr nae saqlaq lor nae gui taq-euq arlawq. Nar, tiqdawq tiqdawq-aer tiqdeuv tiqdeuv-aer yagaq ngae tiqjawr nuima baenae yawduir ma-aer barjeq lar mya lawr ngeur mya lor arlawq. Yawqnavluf dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan nar, bartir 26 arlawq, haeq heumya, haeq heumya nan maqpar jeq lar mya nar tafshir 12 siq baqlar baenae le ur mya lawr arlawq. Tiq-aer haeq taef haeq tiqkhof byanlar sawq arlawq. Nar, haeq khofshuif khawf dovlar, haer tiq-aer haeq nar yaqdeuq ปิดเทอม nar tiq-aer haeq nar yaqdeuq เปิดเทอม nae ghoflar nae haer tiq-aer haeq nar barjeq Christmas aryamq barkeuv lar hawshuif dzaqlar ur-eu arnav khawr gardeur maqsiq mya-awr. Arlawq teumirnae aryamq teu yawduir ma-aer khawr gardeur nya aqduimaf gharduq lawr. Nar, heujawr nar, heugar keuvlar heujawr lawr. Heugar keuvlar heujawr nar ABS 36 arlawq. Nar heugar baenae วันที่ 20 iqnan วันที่ aqjeq 26 27 arlawq, 28, 28 ngae nan arlawq, 28 ngae nan, jawr nae jawr nyiq nan ngae nan, nyiq nan ngae mir baenae lawr, ฟื้นฟู arlawq, saqlaq kurnoeq-eu yawbui jav arlawq, heugar baenae, yaerdawq khawqnymr baenae ABS 36 nae tov mae. Aerkhawf ni, ฟื้นฟู 28 ngae nan baenae ฟื้นฟู dzanr-a laer heulof-aer caqgaq taq maqlawr nar, paqlaq meuq nae lar-eu tsawrhaq maqaer, saqlaq saqlaq ma deuq maqaer lar-awr nae, guiqlanq shartaf lar maqngeur nar khawf ni guiqlanq sharcaw jeq jav mae arlawq. Teumirnae ฟื้นฟู maqngeur nar khawf ni saqlaq kurnoeq yawbui hmq baenae oe mawf mir-a laer aernar khoerngae mir baenae lawr, naqliq koflaf nae teukaq baenae oekeuv nae jawrnya nar khawf ni yawmuiq taq arlawq. Teumirnae nar, le ngae, maeqhu paw le dav-awr nae, การแสดง lafmur yawmyaq jeq jav arlawq. Teumirnae oe-awr nae tiqkhof lof-aer guiqlanq shartaf le-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Heugar baenae, nymr nar saqlaq ma burdawv nae ประชาสัมพันธ์ taq-euq gar aqdui haw ir ma. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or. Heugar hmq mawr nar Christmas noeqmawr lar taef-a arlawq. Yawqghaq navluf-anr Merry Christmas laer aernaeq ma de arlawq. Heugar navtaqsiq-anr keuvlar mae lawr aqyuif aqnyir deuq. Iqnan ya dzoerlar-euq-aq, Merry Christmas yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer-eu jeq keuvle luf-ur arlawq. Heugar navtaqsiq-anr nae nar aqyawf pu yawf Christmas garkawv, Yeqsur Kali daefle-eu garkawv dawqcar yeu yeu-aer yagaq mae lawr lar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf laqkhaq caer caer, khofshuif lafkhoer par jiv urlef taef-a laer kurcawq ma arlawq. Iqnan aqduimaf naeq-aer dzoerlar-euq garkawv nar, gar ABS 36 deuq 28, 29, 30, 11 siq bala-anr dzoer ma laer bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma. 28, 29, 30, 11 siq bala 2023 khof-anr tsaq nga arlawq. Heupov gharduq nar, teumirnae yawqghaq navluf dzoer ma de. Heupov aqjeq jeq pyeuflar nga aernar, tiq, 28 ngae nan dzawrjir-eu deuq, jeq dzawrjir-eu maeqtsoeq khoer วัด haw ma arlawq, haiq laer tser haw ma. Aqgeu ghaq aqgeu sar-aer tsaqler nga laer lawr. Dzawrjir-eu deuq de, dzawrjir-eu deuq ABS 3, ABS 6 lawr. Nawmaf dzawrjir-eu paerkhanq khoer aqgeu ghaq aqgeu tsanr aqgeu tiv tsaqler nga laer heu ลองชุด aryamq pyeuf mae de. 28 ngae nan uqshawq paw arlawq. Nar 28 ngae nan aqjeq par pyeuflar nga siq aernar, uqcif paw นมัสการฟื้นฟู laer jav mae aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawlof-eu deuq khawf ni-aq, yaerbof dzawzaq taef-aer maqngeur-eu lawr. Yawqghaq yawq khawf ni-aq guiqlanq shar tafle mawf mir-a laer ngeur nar, cifhawq dzaqghaq-awr nae sarsaq-aer oe nya taef-a. Arlawq ngamaf gar navli kof laf kof lar guiq teu ngae danqbae mar. Arlawq heu ngae oekeuv nyani gharduq laejae-awq lawr. Arlawq aqduimaf นมัสการฟื้นฟู tiqkawv lof-aer เช้า shar-awr jaceuq-awr guiqlanq shar caw-eu lof-aer aryamq jav ma laer khawf bisiq bigaq ma de. Heugar heupov nar, kof pov siq pov tiqpov laer pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Kof pov tiqpov tsaq nga, aqduimaf heugar dzaw laf-euq heu lawr kof pov tiqpov arlawq, naqdzae tiqpov siq pov tiqpov laer par dzaw ghaq nar, smr siq bala-anr-aq, pirtiv cof jav mae arlawq. Teumirnae aqduimaf heu bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar smr jeq tiqjeq bala heusiq-anr jeq jeq pyeuflar nga nar, uqshoe beu tiq, maeqtsoeq khoer dm haw-awr nyiq นมัสการฟื้นฟู aer dzeur ma arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar, dzaw jir ngae aqduimaf Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu ถวายเพลงพิเศษ aer khoer sawr-awr meu jav nga de, heugar jawr zaqdeuq naeq-aer sawr-awr ma arlawq. Yeqsur-euq guir maqjuq-or laer nyiq yar smr khoer bymr pyeuf nga. Teumirnae aqduimaf jir car dzaw lef lawq. Aqduimaf heupov danqbae-awr nae yawshuif shuif-aer car dzaw dav ma laer heulof-aer bisiq bigaq ma. Teumirnae 28, 29, 30 bala heusiq-anr dzoer ma aqyuif aqnyir deuq-or de. Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Arlawq, heugar baenae uqshoe saqlaqma burdawv nae aertaq-euq mya lawr. ABS 3, ABS 6 arlawq, jawrjir-eu laer ghae-eu deuq arlawq, heupov oe nya. Barjeq lawr ชุด khoer วัดมา laer aer mya lawr. Ngar barjeq khoerngae nan heugar canler ngae, yawmanr geuf paq nga laf, maqngeur nar khawf yawnymr geuf paq nga laf, ngaq nae aqjeq tsaqler nga laer lawr. Yawmuiq paq-aer maqleur tsaq nar deuq maeqshi paw le dav ngae lawr. Mawrdo arcuiv yativ ma laer dur-aq, ba gawr le keuv nya-eu jeq mirnae huiqlaf-aer, jawrduq mawrda huiq nga teu laer khawfni pyeuf-ir nya lawq. Teumirnae oekeuv-awr nae, maeqter oekeuv tsawrhaq nar beu maeqter yadm haw mya lawr ngeur mya lor. Aerkhawfni jaqnan oe-eu tsawrhaq arbi yawjeq majeq, yawqghaq navluf sar-aer ngaq nae dm hmq maeqhu paw nae oe-euq deuq caerjir ngaq ler laer, nar nar paw barjeq jaqnan oe-awr nae, ngar maqdur nya ngar maqdur nga heulof-aer ghae nar khawf arcuiv yawshaq-awr lawq. Teumirnae yawqha yawjeq majeq yawmuiq paq-aer yawqha nae tsaqler-eu maqngeur nar khawfni, ลงทะเบียน maqaer, heujeq heujeq lawr-euq kawrmaer janrjir mawf nya laer nar kawrmaer ya oekeuv nga laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf le-aer lawq. Teumirnae heupov nar beu yawmyaq jeq jav mya lawr ngeur mya lor. Heupov nar yawmyaq jeq jav nar, aqjeq siq ฟื้นฟู uqshoe aer lof-aer ฟื้นฟู khawfni jav arlawq. Nar aqjeq siq yawmyaq jeq jav nya arlawq. Teumirnae maeqhu paw oe-awr nae kawrmaer lavluiv jir nya nar beu khoer nar beu yawshawr mya lawr aqduimaf-euq gharduq lawr. Arlawq, nar iqnan nar, video aqjeq garkawv tafler nga laer nar, tiqghaq nar nar, aqjeq laer paw-awr nae narhaq haw paq. Aerkhawfni tiqghaq navnav khawfni yawshuif shuif laer ghae maqngeur nar khawf tiqghaq navnav khawfni tserpov haw khawfni tserpov luf yawshuif shuif laer ghae laer lawr. Nar aqjeq garkawv nar tafler nga nar, sanqdur, heukawv nae tafler nga arlawq. Teumirnae aqdui, sanqdur-euq yawjeq majeq jeq, barjeq, dinsawq-awr tiq hmq-euq garkawv-anr tafler-awr naeq nga arlawq nyir no, haeqgar baenae aqdui narhaq ir-awr nae arlawq. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arje laer kur-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir heu aqjox-aer gardanr tsoeq-awr nae aqjox-aer daefpoeq nya la laer, arpyar jav-awr daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae, sanqdur-euq yawjeq majeq dawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Haeqnymr ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf mir-a. Yaerbof yaerdawq Pirlirpiv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 12-anr nae 16 lafkhoer aertaq-euq, Ngar zadzeur-euq ma laer aer-eu maqngeur. Nymq-mr ngar byanlar-euq ma laer aer-eu khawf maqngeur. Yeqsur Kali ngaq-anr nyaeftaeq taq-euq lof-aer, ngar khawf khoerjeq-anr nyaeftaeq nyani laejae laejae-aer taeluf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar khoerjeq-anr nyaefza taq-euq ma laer sawr-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar tiqjeq mrluf-eu ma. Narkhan paw dzeurlaf-eu deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taemir nyani laejae luf-eu ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawgor-anr jav-eu lafsawq yurlar-awq laer Miqyaer kurluf-eu mae. Ngar lafsawq khoer-anr zani arpyar-anr hawtsov taq-awr dawrcoeni caevghae luf-eu ma. Khoermirnae, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar-eu yawqghaq navluf, nuima khoerlof-aer taqkar-eu. Nawmaf noeq-eu tiqjeq nav beugar nar, Miqyaer garkawv khoer nawmaf-anr panmaeq naeqlaf taef-a. Aqjox-aer law khawf, aqdui nuima tiqgar taf-awr, aqdui aqgeu tiv-anr zataq-euq ngeur nar, khoer tiv-anr geurni mr ghae kar-eu. Sanqdur-euq yawjeq majeq dawq haeq laer jav. Sanqdur janr-euq tsawrhaq sanqdur deuq-anr kuruiq-awr nae, sanqdur deuq bi irdov-awr nae bi zmq ir-eu laer ghae ngae, sanqdur heudeuq-anr aernaeq nga. Nawmaf de, daefpoeq nyani bi zmq poeqni, haeq heu ngaq jeq yanoeq taq mae laer, sanqdur deuq-anr aernaeq-awr nae bidov ir-euq mae jeq. Aqjeq laer aernaeq-euq jeq la? Tiv, nawr gardanr bitsoeq ler le laer nar, nawr tiqghaq paq-eu aqlaf-euq lafkhoer ya anr-eu mae. Nyiq, nawq-anr zmq nyani narlar-eu lawkhawf, maqmyanr kaq-anr yabi tsuif tav-eu mae. Smr, nawr boflaeq-eu ngeur nar, laeqbymr tawv-awr, yawbanq-anr sivbyov-awr boftaq-euq khoer boftaq-awq laer, sivbyov-eu jeq narkhan paw haeq gar jav nga. Oe, nawq-euq yawpoeq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Lafkhoer paw anr-eu heu baqdanae poeq-eu mae. Ngaq, nawr-aq, bof-eu laer daefle-euq mirnae, arsaq saq ngae keuvni yabi yur-awr nae yabof-eu mae laer aernaeq-awr nae, sanqdur janr-eu ghaq sanqdur-anr khaer-awr nae bi irdov ghae-euq mae. Haeq heu-aq, sanqdur-euq garkawv mae de. Nymr povjawr-aq, sanqdur yawjeq majeq dawq-anr nae aqdui-euq daefzir aqjox-aer taf nga laer, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Sanqdur heu gardanr bitsoeq lerni tiqghaq paq-eu aqlaf-anr ya anr-eu mae. Teumirnae, nawq-eu ngaq-eu daefzir khawf, aqdui-euq daefzir bipoeq bilawq le laer nar, yawpoeq bibaw le laer nar, tiqghaq paq-eu daefzir-anr ya anaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13 lafkhoer aertaq-euq, aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni anr gar yamawr-awr, aqyawfnyaf sanqbof maqdzawr haw-eu mrdzaq khawf dawr-eu tsawrhaq mae laer parya siq ngae zanqler-eu mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr haw-eu tsawrhaq nga laer siqler-euq mae. Aqjeq mirnae Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-euq daefzir poeq-eu daefzir pyeuflar-euq la laer nar, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf lafkhoer jawr nae aqyawfnyaf-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur nae bi lavpoeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae bi zmq poeq-eu mae. Nawq-euq daefzir bi zmq poeq mawf mya laq? Zmq poeq nya-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf-anr anaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr anaeq-awq. Aqcawq maqhaw nanr khawf, aqcawq maqzmq nanr khawf, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr lavpoeq-awr lavmuiq-awr nae zmq mawf mae de. Sanqdur heu-aq, tiqghaq paq-eu aqlaf-anr maqanr nar maqpoeq-a. Nawq-eu daefzir khawf, Miqyaer-euq aqlaf-anr maqanr-eu siq khoerkeuvni maqpoeq-a. Nawr ngar aqdui kharjav-eu heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Aqdui kharjav-eu heu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nar, teumae aqdui Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq pyeuf-eu. Cawq aqyuif aqnyir-or, nawq-eu daefzir arpoeq bibaw mawf nar, nawq-eu daefzir Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-awq. Teumirnae sanqdur-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu yawbae jeq-aq, aqdui-euq daefzir bi zmq poeq le laer nar, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq aqlaf-anr ya anaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq daefzir bi poeq le laer nar, sanqdur heu maqtsuif tav nar maqbof nya-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir jir bi zmq le laer nar, aqdui-euq daefzir yabi lavmuiq yabi lavpar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer lavmuiq lavpar naeqlaf la aernar, shaqzanq zmq-anr nae khawfni aqdui-anr lavmuiq lavpar-eu laer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. Ngaq deuvzaq 3-anr nae 4-eu lafkhoer aertaq-euq, khoeruqtaf, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, laqkhaq caertavni daq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae or nya lar-eu mae laer siqnya ma. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae laer, yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni-aq, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq luf mae. Yawshawr saflar aqdui-anr naeq-aer jawr nae aqdui-anr sheuqghae naeqluf mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer mrcaw-awr, yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae nar, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar nya-eu mae. Aerkhawf, tiqpov navnav aqdui Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan maqcan tae nar, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu laer shaq-awr zanq-eu jeq shaqzanq bi keuvle nya. Nar shaqzanq teu yawdoer laer taef maqngeur nga. Aqjeq-anr dur nga aernar, sanqdur-anr tsuif tav-eu micaer lof-aer dur-eu khoer, sanqdur-anr tsuif ngae, sanqdur heu gur nya lawnmr-aq, aqnar-iq laer gur taef-a. Aerkhawf, sanqdur maqgur nya-eu mirnae, tersar maqya gaq nae maqngeur lawnmr-aq, aqduimaf ghawqmya pov ardzaeq-aer gur nya nya. Dawqghof dov, sharnoeq-eu maqtsaq, ngaeq-eu maqtsaq, nuima taq-eu maqtsaq ghawqmya jeq pyeuf-ir nya. Aerlaw hawrkhawf, aqyuif aqnyir-or, maeqhu paw nawq-anr shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer ngaq-euq daefzir-anr siqtav-eu laer, ngaq-euq daefzir-anr tsuiftav-eu laer bi keuvle-eu nga laer noeqmawr nya nar, nawr zmq nya-eu gardanr tsoeq-eu daefzir pyeuflar taef-a. Sanqdur heu hmq tsuiftav ngae, bi tsuiftav-euq mirnae bof nya-euq mae. Haeq ngar yaerbof dzawzaq deuq-anr yawqghaq navluf haeq heulof-aer bi aer nya le. Miqdzaq nae maqpuiv, diqpuq nae maqkhov-euq gar taedov taq-eu tsaeqma micaer tiqkanr-iq maqjav lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar, sheuqghae nyalar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nawq-euq ngaq-euq aqdui-euq daefzir-anr keuvle-eu miqdzaq puivlar-eu khoer, diqpuq khovlar-eu khoer, shaq-awr zanq-eu jeq khoer, yawdoer taef maqngeur law hawr nga. Aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq-eu, aqdui-euq daefzir-anr lavcav-eu gharduq bi keuvle law hawr nga Miqyaer. Teumirnae, shaqzanq keuvle-eu baqdanae nawq-euq daefzir-anr taqbi lavcawv de, nawq-euq daefzir-anr bi lavcav-awq. Shaqzanq keuvle ngae, shaqzanq khoer nae nawq-euq daefzir-anr taqbi lavmuir, nawq-euq daefzir-anr bi lavmuiq-awq. Aqjeq mirnae aernar, sanqdur heu maqtsuif-eu gar, maqtsuif tav-eu gar maqbof nya-eu lof-aer durni, sanqdur heu-anr ya tsuif tav-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf or nya-eu gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeuflarni, tsaqtsaq ni shaqzanq yadaq nga. Sanqpaq Yeqsur aertaq mae, mirtsaq khoertav nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yamawr taef-a. Aerkhawf, laqkhaq caer-awq, ngar mirtsaq heu-anr ghaqler ma laer aer mae. Aqyuif aqnyir-or, nawq-euq daefzir-anr miqdzaq nae yabi puiv, diqpuq nae yabi khov law hawr khawfni, or-awr nae, Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr nawr tsuif tav naeqlaf-awq. Ngaq-euq daefzir-anr lavmuiq naeqlaf-awq. Ngaq-euq daefzir-anr lavcav naeqlaf-awq laer, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr taqcoer-awq, Miqyaer-anr jancoer-awq. Sanqdur-euq yawjeq majeq dawq ngaq jeq jav gar nyiq jeq aerlaf ma de. Aqjeq-aq, tiq ghaq paq-eu aqlaf-anr ya anr-eu mae tif. Nyiq, yabi tsuif tav-eu mae. Smr, aqjeq-a aernar, sanqdur heu haeq heugar hawsher. Sanqdur heu bof-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, sivbyov-eu jeq jir anr-eu mae. Teumirnae sanqdur boflaeq ngae, boflaeq nar laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae sivbyov-awr nae parya bofpar-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf laeq-ir nya mir-a. Maqyaef maryaef-aer laeq-ir nya mir-a. Lavyaef lavyaef-aer par laeq-ir-euq lawqhaw khawf tiqjeq maqngeur-a. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae iqbax bipyaeq-awq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq, sarjax zif-awr yawtsaq yawdawr mirnae, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Arnavni muiq-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu nya aqyuif aqnyir-awr, aqdui yawqghaq navluf laeq-ir mya de. Uqshoe aer-eu lof-aer, lavyaef lavyaef-aer nawr nmr-aq taqlaeq-ir lawq lawr arlawq. Aerkhawf maqyaef maryaef-aer laeq-ir ngae tiqjawr, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq ngae, yawqha-euq yawlaeq ngar laeq-ir-euq mir-a, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer aer ngae, Miqyaer-aq yawmuiq mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, aqyawf-anr aerdov naeq ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr, aqdui laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nar yawmuiq mae de. Yawlaeq teughaq teunav nav-anr maqlaeq-a. Laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nar, yawlaeq teu tiq laeq taef-aer maqngeur-eu, nyiq laeq aqjox laeq-ir nya la aernar, laeq-ir-euq laeqbymr maqtawv nar nyiq laeq laeq-ir nya aqyuif aqnyir-awr, laeq-ir-euq gar nae maqdzawgeuf nar, nyiq laeq laeq-ir-euq jeq pyeuf-a aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae yawqghaq navluf laeq-ir nya mae. Aqcawq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq aertaq, yawqha laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu tsawrhaq yawqganr mae. Aerkhawf, aqcawq nae mrlaeq-eu gar haw-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr dzaeq-eu mae laer. Teumirnae laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu aer-eu-aq, yawqha laeq-ir-awr nae taef-aer dzawgeuf laer taef-aer maqya ghae-a. Aqcawq laeq-ir-euq gar haw-awr nae khawf dzawgeuf-awq de. Hae, heudawq ngar yaerbof dzawzaq-anr bi noeqtaq-awr nae maqhaw ni bi aer nya ma yawqjawr navluf. Aqyawfmaf-anr bi aer-eu dawq nawmaf-anr khawf bi aer nya mawf mir-a. Aqjox la laer aernar, narkhan nanrghof nymqma lafhir poeq mr jer. Yawqha laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq hawdov nya-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, aqcawq laeq-ir-euq gar nae hawdov-awr dzawgeuf nya-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr dzaeq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, tiqpov par aer ma, yawqha ya laeq-ir-eu laer taef-aer maqya ghae-a. Aqcawq laeq-ir-eu gar haw-awr nae dzawgeuf-awq. Aerkhawf, yawqha laeq-ir ngae tiqjawr, laeqbymr tawv-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae, iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer khawf iqbax pyaeq-awr, aqcawq khawf iqbax pyaeqnaeq laf taef-a de. Teumirnae, sanqdur heu bof bof-ir ir ngae, maqyaef maryaef-aer bof laeq-eu nar, sivbyov-eu jeq anr-eu mirnae, sivbyov-eu jeq heu nae sivbyov-eu lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq khawf laeq-ir nya mir-a. Laeq-ir-eu khoer laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-awr nae, maeqhu paw artiv gorlarni huiqlar manrlar-eu tsaq mae. Teumirnae, haeq nymr pov sanqdur-euq yawjeq majeq dawq-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq ir ma. Aqjeq nga laer aernar, sanqdur-euq heu yawpoeq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Sanqdur heu yawpoeq aqjeq-a aernar, lafkhoer paw bof-eu sanq heu mae. Teulof-aer durni, aqdui-euq daefzir tsawrhaq-euq yawpoeq khawf, lafnyir paw yawpyur yawnav, yawgor yaw-awv, yawjae yawtsur maqngeur nga. Aqjeq la hawr nae, tsawrhaq-euq yawpoeq aqgeu gar jav la aernar, tsawrhaq-euq yawpoeq-aq, haeq khoerba nuima saflar yawmuiq yawshawr nae ir nga. Tsawrhaq-euq yawpoeq aqgar nae mawrlar laer, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae 23 lafkhoer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar-euq arsiq-aq, heudeuq mae. Ghoer-awr gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Aqyuif aqnyir-or, aqdui aqkaqzaq aer mya lawr. Tsawrhaq teu-aq nuima-anr nae ir-a laer. Teumirnae, tsawrhaq-euq yawpoeq aqgeu gar nae ir-eu nga laer aernar, tsawrhaq-euq nuima-anr nae ir nga. Tsawrhaq-euq nuima taqnya gar nae, tsawrhaq-euq nuima pan gar nae, tsawrhaq-euq nuima shawr gar nae. Teumirnae, aqdui yawqha-euq mawrdo-anr lavsav-eu lof-aer durni, aqdui-euq nuima, aqdui-euq saflar-anr khawf, yawkhav khav-aer ya lavsav nga. Aqdui-euq nuima, aqdui-euq saflar-anr aqjox-aer lavsav nya la aernar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr Miqyaer-euq dawq nae nuima bi tsiqshawr, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, yawshawr saflar-euq arsiq deuq yabi siqle-eu nga. Lafkhoer nae, lafkhoer-euq yawmuiq khoer lafnyir yabi yoerdov le nga. Lafkhoer-euq yawmuiq lafnyir yoerdov le-eu, tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq, tiqghaq tirghaq daeftaf jawrtaf-eu khoer laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, tiqghaq tirghaq or-awr, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu, tiqghaq tirghaq or-awr ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur, tiqghaq tirghaq yawmuiq jeq janrnaeq-eu, sarjax zif-awr, nuima nanqyuni nuinanq nuiyu taq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq, heuzir taef-aer poeq-eu maqngeur, aqkar karzir keuvni Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq lafsawq za mae laer Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae. Ngaq-anr heudawq aernaeq mawfnya. Heudawq ghaenya nar maqhaw ni bi aer nya mawfnya. Zawr muiq-eu dawq tiqdawq mae. Aqjox laer bi aer nya mawf le laer aernar, yawqha jav-eu jeq li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq Miqyaer-anr bif-awr, Miqyaer-anr taf-eu jeq li-eu maqbaw ni muiq-awr zif-eu jeq par geuf-eu tsawrhaq maqlaf-a. Arcuiv aqkaq dawq gar nae narhaq-eu yawshaq paq arlawq maqawq nya arlawq. Ngar tiqpov par aer ma de. Yawqha jav-eu jeq li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq Miqyaer-anr bif-awr, li-eu maqbaw ni zif-eu jeq, Miqyaer-anr taf-eu jeq par geuf-eu tsawrhaq maqlaf-a. Yawjeq majeq aer ma. Aqjeq aer nya nga laer aernar, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq aqdui mawrdo hae. Aqdui li-eu baw-a. 100 khof aer-awq. 100 khof nar-aq, aer ma, aqdui-euq mawrdo heu zaqguq biguq ni, nuinoeq biganr ni maqpar nyaef taeqtaq nya. Aerkhawf, mawrdo ghaq anr zaqsiq tsawrganr yawganr ganr-aer noeq ganr nya ngae nae, Miqyaer bifnaeq-awr nae, Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer-anr taf-eu jeq, Miqyaer-euq lafsawq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq, par geuf-eu jeq pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae, nawq-eu daefzir aqjox-aer daefpoeq nya la aernar, nawq-eu nuima saflar Miqyaer-anr lawrnaeq-awr nae, Miqyaer nae bizmq ngae tiqjawr, nawq-eu lafsawq, nawq-eu guiqlanq heu-aq, heuzir taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir gharduq lafsawq guiqlanq pov uiq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nymr pov-aq ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Sanqdur nae dzawgeuf-eu, sanqdur heu aqjox-aer poeq la laer aernar, sanqdur heu aqjeq ghae-eu janr dovlaf-euq la aernar, bof-eu gharduq janr dovlaf-euq mae. Teulof durni, aqdui tsawrhaqzaq khawf aqdui-euq daefzir ngar mirtsaq khoertav aqjeq bimr-eu laer Miqyaer nae bidaef le naeqlaf-eu nga laer yapov duq-eu mae. Ngaq-euq daefzir heu aqjeq-eu gharduq gardanr tsoeqler ni yadaef nga laer yapov mawr-eu mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20-anr nae 21 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeqpaq baqdanae maqya shafdawr-ir-aer, dzeurlaf ngae aqmyanluf nuima khaqduq ni anr-eu lof-aer, nymq-mr khawf anr anr-aer, daef khawf shir khawf, ngaq-euq daefzir-anr nae Kali-anr yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq mae. Aqyuif aqnyir-awr, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq yadaef-eu la laer povduq taq-awr nae daefluf ma laq? Ngar zaqbawq-anr heulof-aer taef aernaeq le. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer shirmanr tsanr paq-aer ghae jeq maqpov mawr-euq nar, daefmanr maqtsanr-a. Teumirnae aqdui-euq daefzir heu daefmanr tsanrni aqjeq-eu gharduq shirpeuq le laer yapov duq-a. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, ngar Yeqsur-euq gharduq shirpeuq ma. Ngar guiqlanq dawqmaeq ngae yadaq-awr yashir nar shirpeuq ma laer povduq-awr nae yawdaef daef-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir khoer-aq guiqlanq pyeufnya gar nae-aq, baoq anr gar nae-aq, teumirnae nawr ngar yawdaef daef-eu heu daefpoeq le laer nar, daefmanr tsanr tsanr-aer daefle laer nar, shirmanr tsanr-eu jeq yapov mawr nga. Aqjeq-eu gharduq daef-eu le laer, aqjeq-eu gharduq shirpeuq le laer, sanqdur heu hmq-aq, ngar sanqbof bof-eu gharduq daefle-eu ma laer aqyawf aernya lawnmr-aq, khoerlof-aer aqdui-anr aernaeq laf taef-a. Nar nawr lawr nae aqjeq gharduq daefle. Aqyuif aqnyir-awr, ngaq-euq daefzir aqjeq gharduq daefle laer tiqghaq paq ngaq-anr narhaq lar ngae heulof-aer khofnaeq ma. Ngar aqjeq ghae-eu gharduq daefluf le laer aernar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr bi gaq doeni gharduq ngar yawdaef daefluf-eu ma. Nawr lawr nae, nawr aqjeq gharduq daef-eu le laer povduq-awr nae daefluf ma laq? Nawr yawdaef daef-eu teu aqjeq gharduq shirmanr tsanr nga, aqjeq gharduq shirpeuq le laer povduq-awr nae yawdaef daefluf ma laq? Nawr aqjeq-eu gharduq yadaef nga laer povduq-awr nae daef nar, uqcif paw yufler ngae khawf, nyiqshawq paw turlar ngae-aq, ngar heujeq mr-eu laer turlar ma. Uqshawq paw turlar ngae khawf, ngar heujeq mr-ir ma laer nuitsaev jav-awr nae, nuima zifdan ni, nuima khaqduq ni daefnya-eu mae. Hae aqyuif aqnyir-or, ngar dawq heudawq nae ghaq bif mawf nya. Zawr muiq-eu dawq, aqgeu dawq nga aernar, daefzir dawqtawvluf jircuq ni Miqyaer-anr lawrnaeq anaeq jir peuq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, Miqyaer arnavni zmq nya nga laer yamawrni mirtsaqzaq dawq-awr hawluf-eu mae. Nawr, nawq-eu daefzir jircuq ni dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq peuq ma laq? Nawr, nawq-eu daefzir jircuq ni dawqtawvluf Miqyaer nae, Miqyaer-anr anaeq peuq nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya-eu-aq, Miqyaer nawq-eu gharduq mrnaeq-eu khoer-aq, yawdui maqbaw ni mrnaeq laf nya-eu mae. Heulof ghae-eu tsawrhaq-anr aqkaqzaq dawqluf-awr, mirtsaqzaq dawqluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr, nawr povduq ma laq? Nawr yawdaef daef-eu teu aqjeq gharduq yadaef-eu nga laer. Teumirnae sanqdur-anr dzawgeuf-eu heu ngaq jeq yawluiv luiv-aer tiqpov ya aer nar, sanqdur heu gardanr tsoeqler ni gharduq tiq ghaq paq-eu aqlaf-euq lafkhoer ya anr-eu lof-aer, nawq-eu ngaq-eu aqdui-euq daefzir heu khawf daefpoeq le laer nar, daefluf-eu baoq huiq-eu, huiq-awr muiq-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer ya anaeq nga. Nyiq, sanqdur heu gardanr bi tsoeqler ni gharduq, bofnya ni gharduq, ya tsuif taf-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir jir yabi laeqhmq nga. Sanqbof dzaw-eu maqaer, yaerbof dzaw-eu maqaer, yaerdawq-anr narhaq-awr nae mrcaw-eu maqaer, yawshawr saflar sheuqghae maeqnan cantae-eu maqaer, maqngeur nar, shaqzanq keuvle-awr nae aqdui-euq daefzir laeqhmq lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer zmq gar aqdui yawmuiq-aer ya hageuf nya nga. Smr, sanqdur heu gardanr bi tsoeq le laer nar, bof ngae bof laeq-eu teu, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae sivbyov-eu jeq anr lof-aer durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer laeq-ir ngae, maqyaef maryaef laeq-ir ngae, nuinanq nuiyu anr-awr nae laeqbymr yatawv nya nga. Laeqbymr tawv-awr nae laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-awr nae maeqhu paw le nar, laeq-ir-euq khoer teunav nav-aer maqlaeq-a. Teumirnae laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae dzawgeuf-awq. Oeq jeq tiqjeq, sanqdur heu gardanr tsoeqler ni gharduq, nuima huiq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Lafkhoer paw heu mae. Teumirnae nawq-euq ngaq-euq daefzir khawf yawpoeq-aq, yawgor yaw-awr-anr nae maqir-a. Yawba yawnav-anr nae maqir nga. Yawtsur yawdzae-anr nae maqir nga. Zaqmiq zaqyo-anr nae maqir nga. Aqjeq-anr nae ir nga aernar, nuima saflar-anr nae, nawq-euq nuima-anr nae, nawq-euq saflar-anr nae, yawshawr saflar-euq arsiq khoerdeuq bisiq le-awq. Ghoer-awr gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, or nya-awr ghawqshaq gaq-awr yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-awr nuinanq nuiyu taq-awr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, teumae tsawrhaq-euq yawpoeq mawrlar-eu. Ngaq jeq tiqjeq, sanqdur heu aqjeq-eu gharduq baenaeq laf-a laer aernar, bof-eu gharduq baenaeq laf mae laer aernya-eu lof-aer durni, nawr ngar khawf, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu aqjeq-eu gharduq daefluf-eu le laer siqnya-awr nae, Miqyaer nae ngaq-anr heujeq mr-awq laer khaernaeq laf-eu lof-aer, kurnaeq laf-eu lof-aer, ngar daef-awr nae mr ma laer yawmuiq paq-aer siqduq-awr nae mr nar, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq khoerdeuq-anr zanya ni aqdui garma-anr leluf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqduimaf sanqdur-anr nae dzawgeuf-awr nae aqdui-euq daefzir khawf daefpoeq kar-eu. Haeq aryamq heumyanni yur-awr nae yaja sawr laf-eu gardanr tsoeq taef-a laer noeqtmq ma. Yawqghaq navluf narhaq geuf-awr nae Miqyaer nae bizmq-awr aqdui-euq daefzir daefpoeq kar-eu laer yawqghaq navluf-anr kurcawq ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsoeq dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef lef mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeq